ban kasinar me tipra mota party sa sing report in bingde saimono tipra mota maximum seats now in government form kaya thangi tango BJP ni je slogan 28 bisung 28 nana hemani kong tai bagi phir murna tabo kai selak de Pulang lam semua tonai tahu dai buku sungno Ultra Entertainment Europe channel thumbnail dai tai jelu noro bozi mangkana te samang kana nei kha khlayo tini di o video takuk dai buku song TTAADC hapango tini board result engo tini April ni 17 tarik hingga hingke tini tamong kha tini Tripura motharo belai kino kha sima bai te thansang ma bai sini o Tripura hastewo tabok Tripura sarok belai kino ato kiri sungtu sungui tongo mukhang belai kino sungsasangei tai belai kino kaham kok tangai hingga sini Tripura sarok tabok 100% no ora 70% no tabok kha sijak te 30% kha sia tongo phiaba aborok bo druk sini o Tripura hastewo thanjani mariwo borok bo druk gedalnai tabu tai mukhok song tangai hingga hingke norok tabu social media wo norok nugunya mangkhana sini Tripura sarok busukai tongthoklaijak tamo hingga hingke je o Tripura hastewo sini Tripura sa kha siarok borok tamo khlainani naikha o TTADC habangno segei te mungrok bebakno paltoknani bagei borok khub saitogoi naikha phiaba saitok phano borok successful khlaimalia tangai hingga hingke sini Tripura sarok o Tripura hastewo tabuk belai kheno kha sijak te belai kheno sijak tamo hingga hingke o Tripura hano 10 samung khlainani bagei borok 10 sini Tripura sarok no rang riwei Tripura sabai Tripura sano tabuk jaga selari ma haike borok khai toni wo abono no sini Tripura sarok kaham ke wansugei borok naharka te bujiwei aboni bagui no tini sini o Tripura hastewo Tripura sarok ni mukhang sungnani nangkha te belai kheno mukhang sungsajak tau belai kheno tongthokjak ek nong simnao hingke already no propas norok saiman na ek nong simnao busukai Tripura sabang te busukai bubagarno hamjaknai kobang ram kaham keno saimana te kubuni area o bo ama haino bubagarno hamjaknai kobang na tongo takuk tai bukhok song gangke tabuk tamong kha chini Tripura sarok ama haike no sungsasangei kolok kotor kai thangton hingangke takuk tai bukhok song chini Tripura sarok kha simani bagui se tini ama haike o Tripura hastewo tongthokrok nani nango chini o edisino segei na harmalia tamo hingangke 10 belai keno sengnani naikha chini Tripura sarok kha simani bagui te thansa tongmani bagui se tini o edisi hano tewaisa naragui mano hingangke sing thiasangni bagui no ama haike no thansani mari wono sing tongoi thangnani nangnai sini Tripura sarok tomung no kha sigangke Tripura hastewo all pura 100% no CM jawi mano Tripura no chalogi mano CM ngei piaba sini Tripura sarok kha siani bagui se ama haike sini Tripura sarok jingjalo khai tonjanani nango takotai bukhok song gobang mano saga sini bubagra o Tripura hastewo mass gathering meeting ni dinowo gobang mano okong no repeat diwi sawo tamo hingga hingke Tripura sarok joto se thansa hingkai o Tripura hastewo tangai CM chaimi angnai ini bo already no sajak tongo phiaba bini okong ni mote wino tomo Tripura sarok joto miliwi thansa hingkai sini o Tripura hastewo Tripura sano CM chawi mano ni bubagra bo sajak no tongo okok phiaba bo 100 bar sawo bo bosoro 100 200 bar no sawo bosoro okok no haipano sini Tripura sarok baksa tabuk khano gulugjak tongkho koyak jona aborok bebang no sisaka hingkai sini Tripura sano o Tripura hastewo CM ungnai takuk dei bukhok song tei tabuk belai kheno je BJP party khlai tongnai sini Tripura sarok te rangbai paijaknai rok borok tabuk belai kheno kirijagi tongbai kha tangai hingga hingke borok no je o election ni sakang sini Tripura sarok no sini Tripura sarok je kha sia Tripura sarok no kha siwi tongnai Tripura sarok belai kheno kaham bujok kha
norok 10 bai tongkhai sini tipra sarok komornai norok sini logi faidi jengwai tongdi kaham lama thangnani bagui norok bosno phandidi hini samani sini tipra sarok apro tamo hin norokni nogo ang sai tongya norok wan nogo sai tongya norokni kok khanawi ang mung samaya ang je khanya musma tagase ang khanai hini sawo khasia tipra sarok tabo borok upai tamong nai tabo borok no tamo hinka tabo borok no sini tipra sarok tomong no borok hamya hingkai borok bujagi mano tongjagi mano haifano sini tipra sarok de sini boba gra bo phorongmani kaham oba hai walai sulai tangdi kaham ka tipra sabai tipra thansa ka tonglai de hinai bo already no sajak de sini tipra sabai tipra sa kuno bulai tulai inglak haifano sini boba gra bosuk borok kaham norok boba gra hai o hasa ka o borok ni sino manglak haifano sini tipra sarok tamo saisung sejak layo saisung kotorong gai jar ngai thanglayo tahu tai buhusong norok bojima khana kha khlayo tini o video nok paithang jara video na chon norok belai ke hambai